Agtultuloy kakabsat iti panagkakadwa tayo. Ket agtultuloy met nga ited tayo iti panagyaman tayo kini Apo Dios. Agsipud ta iti uneg kakabsat iti dagiti naglabasen nga lawas ken leksyon nga panagainadal tayo. Ket nakita tayo kakabsat dayjay panangidaldalan ni Apo Dios kada tayo, kada iti tiyempo nga agkakadwa tayo kakabsat, iti daytoy nga oras iti panagiinadal tayo, kada ito'y nagpintas naka ununag ken mangited iti bendisyon kada tayo kakabsat. Iti leksyon tayo iti insurat ni Apostol Juan, iti libro na tinadadal tayo kakabsat ket the themes of the Gospel of John. Ket ni Apo Dios iti nangidaldalan kada tayo. Ket pacheck nga digay individual nga panagkikinararag tayo kakabsat ket sinungsungbatan na. Adda digitay mangit-ited itoy messenger itinumo iti biyang digay prayer request da kakabsat. I assure you that when you give your prayer request, da kami kakabsat, we will pray for you. San lang nga dahil panagkikinararag tayo, tidakil a klase. We'll pray for you personally. Ket ni Apo Diyos patyan mi kakabsat, gasungbatan na, akas iti pagayatan na, dagiti dawat tayo, tapno itinagan na ket maidaydayaw. Kitagyaman tayo kakabsat, umununeg, ken umununeg, kit iti panagiinadal tayo, umadado tayo met kakabsat. Maminsan pa i-request me, nga no saan kayo pa'y nga nag-register, when member, kung natay ti klase tayo, kabsat niya, di lang mabalin nga ag-subscribe kayo. Tapno, dayjay pa nag-subscribe yo, ket into no agrugi tayon kakabsat nga agiinadal. Adanto dayjay notification nyo. Ket sakbay tayo nga agpatuloy, kayat mi kakabsat iti agkararag, tapno agmaymay sa tayo, kararag tayo nga rod. Bendito nga Diyos amami nga adakat sa dilangit. Kada ito nga oras nga isumanen o Diyos iti intuding mo nga panagkakadwami nga anak mo. Tapno adalen mi o Diyos iti napateg nga saom, babaen iti panangisurat ni Apostol Juan. Di lang mabalin o ama nga sika iti makiadda kada kami. Dahito yung eleksyon kadi o Diyos ket agbalin manen nga mangted kada kami iti panang patalged iti panagpamati mi. Nga sika iti pudno nga ama ken adda iti anak mo. Adamit ti Santong Espiritu nga mangtultulong kada kami. Tulungan na kami nga rod ama. Itinagan na po Mesos. Amen. Adata yung kakabsat, iti lesson number 11. Ti title na, Ti Ama, Ti Anak, ken Ti Espiritu Santo. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Iti paset ang mayulo kakabsat, ket masarakan iti Juan 14, versikulo 26. Basain tayo kabsat. Ngem ti mangliwliwa, ti Espiritu Santo, nga ibaunto ni Ama itinagan ko, isuro na kanto kada kayo, dagiti amin abanag, ket ipalagip nanto kada kayo, dagiti su amin nga inbagak kada kayo. Alain tayo ti background na kakabsat. Iti chapter 13 ni Apo Jesus ket inbaganan dayjay mapasamak to kenkwana. Dayjay ipapatay na kakabsat. Siyempre nabayagan nga agkakadwa
dagiti adalan kani Apo Jesus. It was approximately 3.5 years nga nagkakaduadan. Kadayjay kaunday, dayjay nga panagkakaduada kabsat. Nagbalinan nga nakadekdeket si bibiyag, dayjay nga relasyon da kenkwana. No iti tiyempo tay kuma. Digiti adalan adda kumantikang kantaan da nga imno, oh, the best friend to have is Jesus. Ngem gapu kadayjay nga panagpakada na. Dagiti puso, dagiti adalan ket di magsend. It was handa nga mawatan kapsat. Uray no sino met kakapsat. Partings, farewells, break hearts. So, idi nga makita ni Apo Jesus digijay nga rikrik na tamaawatan iti Diyos. God knows, God feels. Maawatan iti Diyos digijay rikrik na digiti adalan na. Isu nga iti naramid na kakabsat, inted na dayjay karina iti Juan 14, 1 ingana iti 3. May kabisam, may kabisakmet. Itinbagana ni Apo Jesus kabsat, saan ko mga agpulkok dagiti puspuso yung mamati kayo ti Diyos, mamati kayo met Kanya. Ijebalay ti Ama, adu iti pagyanan, no saan kuma kasta, inbagak kuman kada kayo, mapanak na isaganaan kayo iti pagyanan, ket intunno na isagana kung tagadyay nga pagyanan nyo. Umaya tumanen, I will come again and receive you unto myself. Tasadino man iti ayan ko, ijay kay tumet kuma. Sumrek kakabsat iti chapter 14. Iti chapter 14, isudya nangalaan ti author tayo, dito paset amayulo. John 14, verse 26. Dito'y kakabsat, sumrek iti talo a persona iti kina Diyos. Itinbagana, ngem ti mangliwliwa, ti Espiritu Santo, nga ibaunto ti Ama itinagan ko. Niya po Jesus, nagsasauda ito, talo, ti Espiritu Santo, anya trabaho na, mangliwliwa, tapay, dagiti adalan ket lumlumdaang da. The helper, the comforter. Sino mang ibaon? Iti Ama. Apay nga ibaon na, gapu itinagan ko. So there are 3. Okay? Napanagnakan tayon kakabsat, nga ni Apo Jesus, gapu kadigiti leksyon tayo, isuna iti berbo. Logos, kung kunayan tayo kanayon. Kat daytoy nga berbo, isu Diyos. Kat daytoy met Ama, awan ti question. Isu Diyos. Isu tinang panagpay nga ti anak na nga ni Apo Jesus ket Diyos. Ket sumrek kakabsat, daytoy mikatlo a persona iti Diyos. Daytoy Espiritu Santo. Iti panangrugi kakabsat, iti lesson tayo, I will have to confess. Nga daytoy nga lesson, no adadalin tayo daytoy triune God, ket may sa kakabsat nga controversial topic
uray pay iti uneg iti iglesia. Adda dagiti kamkameng nga saan da apatyen ti Triune God, may nga Diyos at talo iti persona na. The issue rises gapu iti panakausar kakabsat iti sao at Trinity. Ket iti ibaga digiti kakabsat tayo ket pudno nga dito'y Biblia kakabsat saan tayo mabasa dahil sao at Trinity. Ket iti ibagada nga daytoy ngat sao at Trinity ket saan kakabsat nga original language iti Seventh-day Adventist. Ta iti doktrina iti Trinity ket doktrina iti Roman Catholic. Daytoy iti stand iti kakabsat. Whenever we use the word Trinity, ibagada sao balikas word iti Katoliko data. So, they don't accept gapu tadayjay ket naggapu kano iti origin na iti Catholic. There's even one accusation nga daytoy kano nga word nga Trinity entered into the dictionary of the Seventh-day Adventist gapu iti maysa nga lalaki ket ibagada nga daytoy ket ispya iti Roman Catholic asimrek iti iglesia. So we will be using in our lesson the Triune God. Talo a persona iti maysa a Dios. Ngarod gapu iti adalen tayo kakabsat ket talo a persona iti maysa a Dios. Biningay ko daytoy lesson tayo iti talo. The division of our lesson now is the relationship of the Triune God. Dahil talo a persona iti maysa nga Dios, iti panakaisalakan tayo. Remember, daytoy a Biblia kabsat, it relates kada iti panangisalakan ni Apo Dios kada tayo. Manipud pay idirugi, idinatinagan iti basol iti tao. Once men committed sin, the sinner, dahil nga tao na Adan ken ni Eva, needed a Savior. Isungin bagang nga sigod iti Diyos iti Genesis 3:15, dahil iti umuna akari maipanggep iti umay a Mesias nga umay mangisalakan iti managbasol. So when you read the Bible, it is the act of God iti panangisalakan na kadatayo. Manipud iti Eden, ingana ijay baro a Jerusalem. We call it Eden lost, Eden regained. Iti baro nga Eden anang parswaan ni Apo Diyos, iti baro alubong nga dinadael iti basol. Iti pagdestinasyon kakabsat, papanan iti managbasol, iti baro nga daga, nga parswaen to ni Apo Diyos nga agpaay kadigiti may salakan. So, from Genesis until Revelation, these are the acts of God in saving sinners like me and like you. Apan tayo ito umuna nga paset, God the Father. Anya iti kunana ni Juan kakabsat. Dahil paset ti Ama, iti panangisalakan na iti tao. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son,
Takas talauna iti pananggayat iti Diyos iti lubong. Tainted na iti anak na abugbugtong. Ta sa sino man amamati kenkwana, saan na mapukaw, no diket adabiyag na ngagnanayon. Iti Diyos Ama, tapno maisalakan iti maysa ama nagbasol. Inted na daydi anak na. Tapno daydi anak na agbalin asuno, alain na daydi lugar iti managbasol. Masapul nga kitain tayo kakabsat. The demand of the law. Daydi daw-dawaten uray pay iti kabusor. Ket daydi kuma. Maysa nga equal to the law. Ulit kakabsat. Maysa nga equal to the law. The law is the transcript of the character of God. Iso nga ti daw-dawaten ti kabusor. Tapno masubot iti maysa ang managbasol. Dayjay nga equal to the law. Ket iso iti umay. Iso nga inted iti Diyos dayjay bugbugtong anak na. Denggen nyo manen kapsat ti kunana ni Apo Jesus. Iti Juan 6:32. Ket ni Jesus kinunana kadakwada. Pudno kunak kada kayo. Ni Moses saan na nga inted iti tinapay nga naggapo iti langit. Ngem ti amak isu iti nangted iti pudno at tinapay manipud langit. Isung iti bagbaganan ni Apo Jesus, siyak iti tinapay iti biyak. Ipalagip kakabsat ni Apo Jesus, kaday jay audience na, di agdengdengeg kenkwana. They are Jews, they are Israelites. Nga kunana idi panawan ti amayo nga ni Moses. Saan nga isunat tinangited iti kinan di kita amayo? No di ket di, iti ama nga dayjay langit. Isu nga, idi nga inbagana ni Apo Jesus, nga dayjay amamati kenkwana, adda iti biyag na nga agnanayon. Iti inbagana no pilyendak, saan dak nga pilyen? Iti John 15:16, kunana. Saan dak a pinili, siyak iti nang pili kada kayo. And I appointed you, tapno agbunga kayo kuma, ket dayjay bunga yu ag taginayon kuma. Your fruit shall remain. Nga anyaman iti dawaten nyo ti ama, itinagan ko, itednan to kada kayo. The Father God is the giver to save us. Anya inted na, iti anak na, tapno isuna iti agbalin asuno tayo, our substitute. Tapno dayjay ipapatay dayjay anak na, sika ken siya ken digiti amin ang managbasol amamati ken kuana. Maadaan iti biyag nga agnanayon. Anyang met kakabsat, iti role, iti anak, iti panakaisalakan tayo. So let's go to the second part of the lesson. God, the Son. Iti panang panaknag kakabsat ni Juan, nga ni Jesus, ket isu iti Diyos, nga isu ti sunod tayo. Let's go back. Anya iti demand, iti kabusor, nga adda iti matay. Tapno daytoy amatay. Sino ti matay kuma?
iti managbasol. Siyak ken sika. Ngimnot adda iti mangala iti lugar ko. Mangala iti lugar mo. Mangala iti lugar iti managbasol. That substitute must be equal to the law that was broken. Ulitin tayo. The law is the transcript of the character of God. Isungan ni Juan, inrugi na kakabsat. Iti Juan 1, versikulo 1 ken 2. Idi punganay isu ti berbo. Ket ti berbo adda iti Diyos. Ket ti berbo Diyos. Adda idi ije punganay. So, when God gave His Son, ket daytoy nga anak, isuna is equal to the law, da daytoy nga anak na ket Diyos. Jesus met the demand nga dayjay nga matay, ket isu iti equal, katapat ko natay kumay, karukod, dayjay nga lintag. Ket inbagana ni Juan kakabsat, nga dayjay nga berbo, nga adda iti punganay, nga dayjay berbo, nga isu iti Diyos, iti versikulo 14 kunana, ket ti berbo naglasag, ket nakipagyan kada tayo, ket nakita mi iti dayag, iti bugbugtong anak iti Diyos, full of grace and truth. Tapno dayjay a plano iti pannakaisalakan. Ket matungpal kakabsat. Let's go to number 1. The Father gave. Sungbatan na dayjay demand iti kabusor. No kaya mo nga isalakan iti pinarsuam ang managbasol itatan. Maysa nga Diyos iti masapul nga umay to become their substitute. Isu nga iti inbagana ni Apo Jesus kakabsat. Ije Juan 5:19. Ket ni Jesus simungbat ket kinunana kadakwada. Pudno kunak kada kayo. Ti anak ket awan ti maaramid na iti bukbukot na. The Son can do nothing of himself. Ngem dayjay nga nangibaon kenkwana. Sanain baga, for whatever he does, the Son also does like manner. No anya ti aramiden ti ama, isumet ti aramiden dayjay anak. Ay ayaten na ti ama ti managbasol, isu nga inted na di bugbugtong nga anak na. Dayjay tinaramid ti ama. Ket ti anak, kunanan ni Apo Jesus, aramiden na met tinaramid ti ama. Ay ayaten met ti ama, dayjay nga anak. Ket dayjay nga anak, ay ayaten na dayjay ama nagbasol. Isu nga kanayon nga ibagbaga ni Apo Jesus, nga iti misyon na, I came to seek and to save that which is lost. No alaen tayo dayjay sao nga save, ammo ni Apo Jesus, nga masapul nga ited na itibiyag na, as the substitute, sunong, tapno dayjay nga umay na nga may salakan, nga isukuma iti matay, gapu iti basol na. Roma 6:23, tati supapak iti basol isu ni patay. Ngem gapu iti ayat ken parabor iti Dios, daytoy nga Dios anak, the Son God. Kunana,
came to seek and to save. Amuna. Amuna nga idi nga ibagbaga na kadigiti adalan. Nga ijay cross. Isu iti pang subutan na He will redeem sinner through the death of the cross. Isu nga iti kuna na I came to seek and to save. Kunana ni Ellen White kakabsat, in Christ is life, original, unborrowed, and derived. The divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Anyan nga nagpintas kakabsat. The divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Apay. Sa lutsudon tayo manen, what was the demand ti kabusor? Tapno masubot ti managbasol so that the sinner will be saved. One who is equal to the law must give himself to die. Ket ni Jesus, Diyos, isu nga He met the demand. Apantay kakabsat, ije mi katlo. God, the Holy Spirit. Ni Juan, in surat na kakabsat, iti John chapter 1 verse 32 to 34. Iti background na daytoy, ni Juan Bautista, han nga daytoy John, nga isu na kakabsat, iti writer, no di ni John Bautista. Anya, iti napasamak iti John chapter 1. Napan ni Apo Jesus iti Jordan. Iti karayan Jordan. Tadadsay ni Juan, he was preaching. Tapnumapnak kan matungpal iti padto. Nga ni Juan was the voice of the wilderness preparing the way of the Messiah. Isungad na siya kakapsat. Pagamun lang ngayon, imay itimay sang aldaw ni Apo Jesus. John tried to stop Jesus. Han ako na siya kumay, itim umay ken ka, nga agpabautisar. Tamo ni John kakabsat. That baptism is the remission, the washing away of sin. Ket amo ni Juan, nga dayjay nga adda iti sangwanan na ta indeklara na nga rod. This is the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Amo na. Ni Juan nagbalin kakabsat asaksi. Inadal tayo tinaglabas. Amo na. Nang nangag na iti istorya manipod kini tatang na kininanang na nang nangruna kininanang na nga ni Elizabeth. Nga adadtoy iti anak ni Maria. Isuna iti Mesias. Inbaga ti anghel nga itinagan na Jesus. So when Jesus was born, He was given the name nga inted ti anghel nga Jesus. So that day, napan ni Apo Jesus, kikunanan ni Apo Jesus, tapno matungpal, bautisaran na. Ket binautisaran ni Juan. Denggen nyo ti inbaga ni Juan, iti John chapter 1, verse 32 to 34. Ket ni Juan, nagbalinak saksi ako nana. Nakita iti spiritu a bumababa manipod ti langit. I saw. He's now a witness. That the witness iti inadal tayo. May sa nakakita, may sa nakangag, may sa nakasaksi. I saw the Spirit descending from heaven like a dove and remained
upon him. Denggan nyo man di kunan kapsat. I did not know him, but he who sent me to baptize with water said to me, upon whom ye shall see the Spirit descending and remaining on him, this is he who baptizes with the Spirit. Ket nakita, I have seen and testified that this is the Son of God. Kasano ang napanagnakan kakabsat? Saan laangan nga digyan ang gagna? Napanagnakan ni Juan nga ni Jesus ket isuna kakabsat ti anak iti Diyos. Gapu ta nakita na ti Santo nga Espiritu abimaba. Anya itinakita tayo kakabsat. Itinakita tayo dagiti trabaho iti triune God iti pannakaisalakan tayo. Umuna, ti trabaho ti Diyos Ama inted na iti anak na ket mangpakawan kadagiti kinadakes tayo. Tunog kararag tayo, kararag tayo ti Ama. Ama, pakawanin na kami. In the merit of His Son, ti Ama, pakawanin na tayo. Mekias 7, versikulo 18. Anyamat ti trabaho iti Diyos Anak. Manangisalakan manipod iti basol tayo. Ta itinagan na ket Jesus. And ye shall call his name Jesus, and he shall save them from their sin. Matthew 1, verse 21. Ni Apo Jesus pa'y kakabsat, iti mangibabaet kadatayon. He is our mediator. Umuna nga Juan 2:1-2. Anyan nga nagdakkel a panagayat iti anak. Tay din nga nagsublin ijay langit. Intultuloy na iti ministry na iti panangisalakan kadatayon. Isunan ti mangibabaet kadatayon. Anyamet ti trabaho iti Santo nga Espiritu. Umuna, mangbabalaw iti basol. He will convict us of our sin. Mikadua, mangidalan iti kinapudno. Isuna iti mangidalan kadatayo amapan ken ni Apo Jesus. The Savior is Jesus. Siya kasapulak iti mangidalan. Siya kasapulak iti mangtubngar mangbabalaw kanyak no agbasolak. And when I am convicted and I am convinced of my sin and I repent of my sin, the Holy Spirit leads me to the Savior. Kuna nakabsat manen ni Ellen White. In describing to his disciples the office of the Holy Spirit, Jesus sought to inspire them with the joy and hope that inspires his own heart. He rejoiced because of the abundant help he had provided for his church. The Holy Spirit was the highest of all gifts that he could solicit from the Father for the exaltation of his people. The Spirit can be given as a generating agent. Without this, the sacrifice of Christ is no avail. Maminsan pa'y kabsat, dayain bagak itatay. The topic becomes controversial. Nga madaman iti kayat
ko nga pag-iinadalan tayo as conclusion of our study. Awan iti mang-dispute kakabsat. God the Father, God the Son. Laeng no dayjay oneness kung natayo niya, may sa iti Diyos. Dayjay Diyos Ama pagbalinindang anak. Dayjay Diyos Ama, when the Diyos anak pagbalinindang Ama, they can be panakausar na, isumit lang. Yung ito'y tata, simrit kanya tayo ti adal, ti triune God. Yung katlo nga persona. Denggan nyo dayjay kunana ni Apo Jesus kapsat. Iti Matthew, versikulo 12, 31 ken 32. And so I tell you, kit ibagak kada kayo. Every blasphemy against the Holy Spirit will not be forgiven. Anya ti kunana na po Jesus, iti panagtabaaw, iti Santong Espiritu, saan to ang mapakawan? Kit kunana, anyone who speaks a word against the Son will be forgiven. But anyone who speaks against the Holy Spirit will not be forgiven, neither in this age or the age to come. Awan debate kapsat. The Son is God. Jesus is God. No question na ram nga ti Holy Spirit is God. The word blasphemy is a sin against God. Ket no ibagam nga ti Holy Spirit ket isumit laeng ti anak. Iti kunana ni Apo Jesus, pagsawsawan nyo iti anak. You blaspheme about the Son, you will be forgiven. You blaspheme against the Holy Spirit, you will not be forgiven. Iti bagbagan ni Apo Jesus, ti Holy Spirit saan asya? The Holy Spirit ket Diyos tampay, blasphemy is a sin against God. Makita yung kapsat. Nga iti bagbaga, digiti mangisurusuro, dahil the Holy Spirit, isumit lang di Espiritu ni Apo Jesus. Nga idinapandialangitan, ibaon ti Ama. It's not. Tano, mapakawang ka, mapakawanak, no, agsao tayo ti maiba kontra iti anak, kontra kina Apo Jesus, nga isutiin bagana. Kit saan tayo ang mapakawan, no maikontra iti Holy Spirit, isutiin bagana. This proves that the Holy Spirit is God. This proves that the Holy Spirit is not the Son of God. That the Holy Spirit is neither the Father. Iti may sapay kakabsat nga mang paneknek. Idiin baunan ni Apo Jesus di gadalan na. Go ye therefore and preach to all nations, baptizing them. Adda itinagan nga inbagana talo. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Agyaman tayo kakabsat, na daytoy triune God, talo a persona iti Diyos, ay ayatin na tayo. Isu, dagitoy itinangisalakan kada tayo. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Patib ka rin na kuma, iti panagpamati mi, nga adda kang ama, adda iti anak mo, ket adda iti Santo nga Espiritu, nga agmaymaysa kayo, nga agay-ayat kada kami. Agmaymaysa kayo, nga ti panggep yu Diyos ket isalakan na kami. Agyaman kami launay. Sursuruan mi kuma itag matalek kada kayo Diyos. Ket iti agnanayon, ingana ti agnanayon. Intun no da kamin itapagaryam o Ama.
ragragsaken minto, nga agdaydayaw kada kayo. Dawatek nga bendisyonam, daytoy nga inadalmi. Bendisyonam dagiti kakabsat o Diyos, nga intuno Sabado, ket mangisuro da kadigiti eleksyon da. Bendisyonam dagiti kakabsat, gapu ka daytoy, ket na bendisyonan damat. Agtultuloy o Diyos nga dayawon da ka, itinagan na po mesos dinawat midigitoy. Amen. Ken amen. Agyaman tayo kabsat, kada itong eleksyon tayo. Akas ti kanayon ng ibagbagami. Ay ayatin na kay ti Diyos, ket ay ayatin na kayo man. Once again, we are giving the outline of this lesson. Ni Apo Diyos, itimang bendisyon kada kayo. Imbag nga rabi item amin kakabsat.